Uratubwira basi. Ndabira Raisa ukuntu aje gufata agatebe ngo yicare. Afashe agatebe aricaye, icara wige. Genius, duza Raisa nguyu ngaha, duza Raisa muri commentaire, duza Raisa. Twakoranye official. Raisa ko atadugaga? Genius, Genius ari he? Duza Raisa nguyu ngaha muri commentaire, je Bariko tumwibarize. baramureka request, bamurungikiye. Muduze na Yatinye. Rumino naramuzi moni. Raisa, Ndamurungikira request, Ewe akaguma Raisa. yanka. Iyo Aguma wateretse yanka. telefone, aguma iyo wateretse yanka. ewe iyo yateretse Ariko telefone, iyo yafashe telefone, iyo yafashe telefone akirikodinga, aba yumva nta masoni afise, uba ahita kugira amasoni. Rero ingo ubisubiremo ivyo wavuze ngaha abantu bumva, ubisubiremo. Wewe waragiye uradukorera amavlog, uriko uragurisha amakara, utwereka yuko uri umukobwa akora cyane, kandi turabikubahira vraiment, uri umukobwa akora. Genius, uyu mudema aragurisha amakara, sivyo? Kandi bimutunze, ibintu vyiza, sivyo? Mugabo niba wowe waritahuye, ntibisigura yuko abandi bantu ubona bariko bakora ivyabo aba ari ibijuju batitawe, bataba bazi ivyo barimo. Nyimba wewe Raisa aje uri dupfa ikintu kimwe. Raisa nyimba ari muri rya côté yindi, ya côté yindi yabariye abantu bandi, Mukombozi nawe ari kuri iyi côté yiwe, gumana côté yawe uyivugire, nawe mureka akora ivyiwiwe, apana kumubwira ngo ntibimubereye. Ninde bitoberaga bro kuba umushinga amateka? Ninde bitoberaga bro? Na cane cane umujene mugenzi w'iwacu, umuntu dukuze tubonaga bro, vyoba vyiza man, ntagaso ni bon. Mugabo kuki uza ugashira hasi umujene mugenzi wawe? Cyangwa uri umukecuru, uri umujene ufise imyaka ingahe bro? Man, iboro sivyo bro. Abantu niyo mpamvu tudashobora no gutera imbere. Mwe mugwanya abantu biwanyu, mugwanya abantu banyu. Raisa akaba yashitse, Raisa rero akaba yashitse. Akeneye ko aba ariwe, akeneye yuko Kasuku ariwe aja kutubera umushinga amateka. Ukeneye Kasuku basi? Ukeneye Jackie wo mu Rwanda, cyangwa ukeneye Yakamwana? Ega durankanze. Oya, reka man, ibyo boro sivyo, kirazira. Ndasaba ntibibaho. Muradusaba ikigongo abajene. Saba ikigongo abantu. Umviriza. Abajenzi ikigongo. Oya, je Raisa naramutinye kweri. Umviriza, wari Ivyo. kubaza hayi kweri byagenze gute ukora iryo video? Nta mpamvu nimufise yahe, woyikura he? Oya, reka duhe impamvu. Apana guca utera ubwira, sivyo? Ufise impamvu wayanse. Umva, ahantu harashushe cyane meze. Hama wewe Mukombozi ntumukunda kunzura. Oya, reka. Ndazi ivyo ndimo. Urukundo sivyo? Urukundo mukunda wararugaragaje, tubwira impamvu. Ego. Wararubonye. Naco naco. Tubwira impamvu. Nta mpamvu n'imwe, kuko je siniko ndisigura kimwe gusa. Agira tubwire ko yariko aramupromotinga. Ivyo ntavyo ndiko ndababwira, nta mpamvu n'imwe, kuko siko Usanga yari ari kumukorera promo. Ntawe ukora ikintu ugikundwa na bose. Umviriza Raisa, wewe umenye ko uri mu Burundi, uzohura n'umufana mukomoza gutera ikonzi kazi kawe. Ewe umviriza, wizi, umviriza, je ndazi ivyo nari ndimo, ndagusavye ubindekere. Oya, mbwa ntibihindura yuko mvuga yuko wakoze ububono. Naramutinye. Oya, Naco. njye ntibihindura yuko mvuga yuko wakoze Naco. ububono. Naco wewe nyine hari igihe ubona ko nakoze ububono, n'ubundi ndabona ko nakoze. Raisa. Oya, abajene n'ububono. twacishijemwo ijisho, Raisa, reka gusa. Hari commentaire nimwe nziza wabonye kuri Facebook bariko baragushimira ngo hari wakoze kuba byiza? nziza gute? Ariko kuba nziza Nariko gute? ndaririmba, nariko ndatanga. Ukeneye kurondera ababone nka Risharone wewe? Oya, si uko. Bro, si uko. Wewe ubona ibintu bikuva mu kanwa n'ukuntu usa, ubona bisa? Uravye ukuntu uri Nyene niyo mwiza. mpamvu nzi ivyo Uravye ukuntu uri ndimo, mwiza. Ndazi ivyo ndimo. Uravye ukuntu uri baby n'amajambo Ndazi ivyo ndimo, wizi, ariko reka. urabokera muri Wizi rya video. kunsotora. Oya, reka. None ucungira iki? Ungira iki? Je ko atacungira, je ko nari Mukombozi, je ko ndakwishura. Oya, nanje nta na Mukombozi kimwe. nazo. Mugabo rero menya yuko ntituvyishimiye. Okay, Nawe navyumvise kwihagararako ko utavyishimiye, n'ubuhimbiri. navyumvise. Ubuhimbiri. Navyumvise. Oya, reka. Abatavyishimiye mwese nabumvise, ni ça va. Dufise umuryango. Mwese muvuga ingorane dufise mu gihugu, ntimukeneye kwitoza ngo muzikemure. Abariko baritoza muriko Ubu rero murabasana. uramukunda kunsumba. Kuraho, je naho ntoba ndamukunda, mugabo ivyo ariko arakora ndabikunda, ni vyiza. None basi Yaratweretse yuko bishoboka. ufise icifuzo icaha? Icifuzo icahe? Nkeneye yuko abantu nka bawe, we na bagenzi bawe, mubihagarika ibintu muriko murakora, ibintu vyo kurwanya abajene bagenzi b'iwanyu. Ibi nivyo twapfuye na Neri Nate, wanashima no mu ntango, kurwanya abantu bakora industry imwe, avyumva? Ni ukuvuga Mukombozi atweretse yuko umwana wese akwije imyaka yo kwitoza, afise n'ubumenyi, afise na vision, abantu bakamutahura, nagende apime amashanse yiwe. Turashobora kuba tworonka umuntu tubwira ingorane zacu, umuntu adutahura. Dushobora kuba Raisa minisitiri. ari mu kazi mani muri. Mbe ndakubaze, Oya, video bro, iyo ndayikoze, uhora uyiraba yose? Ko uvuga utaravye vyose, urayiraba yose? Urumva rero, ubu rero ndavyutse mw'itiro, rero izina ryinje mu mutwe ni Raisa. Ndavyutse None mw'itiro kuri nje kuri kuvuga urabivuga Raisa. kandi none kuri kuvuga ivyo wabonye bito bidashobora Ngo abantu kuyiraba. ngo abantu ngo bavuge, ngo bakore ngo ibibabereye. Daddy. Ibishatsi. Aberewe rero no Daddy kuba Wizi. aberewe no kuba umutaxi-vélo rero. Daddy Wizi. Okay, ntuzosubire kulayikinga amavideo yanyu. Daddy Wizi. Kugira ngo Yewe, hariko like na commentaire yanje yari nini, yasinari kwandika ngo kwibwe nko muri TikTok, ndayikubwiriye ngaha, iyi niyo commentaire yanje kuri video yawe. Ubu rero we ntacu uzoza urabimbwirira ko ihuriye. Daddy kunda ibuka ko ufise famille mu Burundi, Daddy. Mwene, ahubwo bibwire Raisa, ahubwo bibwire Raisa. Jewe rero ndiko ndakubaza uku urababa, wowe uramukunda kunsumvye ko abantu Reka agenda, nta rukundo ufise. Umviriza Daddy, Ah, umviriza. rukundo. Raisa afashe umwanzuro wo gukora Jere ndazi ivyo ndimwo, sivyo bro, nuko ndazi ivyo afise ndimwo, ibintu ndeka. None rero, yishingikirije, nuko afise ivyo yakoze ibintu ni vyiza rero. biri hambavu yiwe. Mugabo, Krista, Oui. iyi mvugo Raisa ariko arakoresha ngo Daddy ntakunda Mukombozi kumusumbya, nta kuntu wowe ukunda umuntu. Simvuze ko ndamwanka. Oya, ntushobora kuba Simvuze ko Daddy yanka. hari Byose uburyo ndamukundamo, nawe afise uburyo mukundamo. Mwana, uyu mubebe ngo ni Raisa, uyu mubebe ngo ni Raisa akora ibintu biriya bintu bya politiki arimo. Ashobora kuba afise undi muntu wambavuye kubera aracyari muto, ni umukobwa mwiza, byiza mwokora showbiz. Ubizi gute ko tuba tutabafise? Oya, Ubizi gute ko tuba ega tutabafise mwebwe abakumva? ntushaka kubaza umuntu ngo Haisa kubera iki habaye, muce mutera muvuga ngo bla bla bla. Ah ah, je sindirisha abone atukana, je ntawe mpora ntuka muri mwebwe. Sha, urabatuka vraiment. Kubatuka ho. Kubatuka aba followers nka Risha hon anje. Kubatuka Risha basi yatukana, twebwe tungana. Wowe watutse umuntu, watutse Jesu umuntu uko rero wewe. mvuze kubera uvuze ngo mba ndi kurondera aba followers su. None uba uri kurondera iki utabivuge kuri Niwabona WhatsApp muri niwabona audio? ndakuduze ko wowe ngo Amureke. Haisa ariko akora Gilias, video yo kubwira nabi Daddy. Uyagira tumerere nka Nzongera. Linka kutabivugiye muri audio ya WhatsApp, ko wagiye gukora amavideo ya TikTok, wari ukeneye ko abantu babibona, kutabivugiye kuri audio? None nyine ko wabibonye none Ko nabibonye nyene, twarabibonye, tuko turakomanta, sivyo? Wakomanse rero, wahejeje navyo. Ivyo uriko urambwira ngo ivyo Kristo ariko aravuga ngo usanga ngo afite abantu biwe bo ku ruhande, natwe turabafise ariko tumenyera. None ninda kubajije ubazane ngaha nabo dushaka ko Ivyo twavyuse biboro ko sivyo. Reka umujene atwenspire, reka Ah, natwe bro, tumenye reka yuko mani kuzana Ah, bro, ibintu je sindi bro wawe, je ntituvukana. Uramukunda Ntituvukana. kunsumba. Ugenda Tuvukana. mukundamo, Je kuraho ngo bro, ngo No bro, burofa. ngo bro, wo je ndi bro wawe, wowe uri uwo muri nefu mu ngagara akumenyera, turazinanye je nawe. Kuraho Rastaman, unyite papa. Ah, umviriza rero ndakubwira. Rastaman, Sindiko umviriza. ndashwana nawe. Twebwe Uzoreke kulayikinga turabisubiramo. amavideo yanjye, ndagusubiramo. Tuzozirayikinga n'amakomantere tuzoyaguhera hanyene. Reka umuntu, reka ujya mu jama. Wahejeje none, hora wahejeje. Reka ujya mu jama, abataxi-vélo biwe bareke bamukunde. Uravyumva, abantu batora uwo bashaka, abantu bakunda uwo bashaka. Uravyumva, ikoze rero izo tutari commentaire zo gucana ingubu, uravyumva? Aho rero Rastaman. kurondera ibintu nkuramwo kugira ngo uje Ndagukuremo ibi, ndagukuremo ibiki jewe? Urambona kuri, wowe uribona kuri page yiwanje, urigira wibona ko n'umunsi n'umwe uribona ko uno munsi wari uwo munsi. Navyo nzi page yawe sivyo nayo nzi. Umaze kibona ko kangahe kuri page Daddy, yiwanje? nayo nzi page yawe. Je nawe turamaze kwandika ikiganiro, je nawe. Ndakubajije ivyo Okay, rero nakubwiye naramupostinze, umvirize, nyumvirize, naramupostinze, genda ukore ico ushaka hama. Turarindiriye. Jewe sindigera ndakurira ngo ndagutuke kuko je sinukana. N'uwundi munsi duhuriye live uzondamutse canke ureka apana kuzumbaza umuguburo. Jewe vraiment naje sinagututse, nakubwiye ko ivyo wakoze atari Wayi byiza. none umbaza nkande wewe, umbaza waranyigishije, umbaza nkande wewe nimba None warabibonye. kubera iki ntokubaza? Kubera iki ntokubaza none? Kubera iki ntokubaza none? Waranyigishije. Narakwigishije. Waranyigishije ku buryo uza kumbaza ngo wayibuye abantu je nimba ndi umubono, ndekera ubwo bubono bwanje, je nyene uwo mutwe wanje nimba ari uwe urimwo amazi wureke, hama nawe urimwo amata uba wureke. Umbaza nkande ngo nkora video nkande? Urazi amamiga nkoresha, urazi telefone nkoresha, ni wowe yingura. Allah. Ngaho. Iyo ni bizu canke uramwimyoje? Imagine umuntu atazi nawe gukoresha ngo ukora video nkande. Ivyo akora. Genius, twebwe ngaha turi ngaha kwinspira abantu, turi ngaha gufasha abantu bakeneye kwiteza imbere, abajene baduterera intambwe ya mbere natwe tugakurikira, turi inyuma yabo. Apfa kuba gusa uriko ukora ikintu ciza, ni ukuvuga ivyo ujya mu jama ariko arakora vyerekana yuko na jewe nari navuga ati eh man, iya mbona ntavyo noshobora, aranyanspiye. Banza ureke Rastaman. Uravyumva, Rastaman? Nawe vyanse. Wakoze iriya video. Urumva rero Nyene birakura. Okay, umvirize, turarindiriye basi no muri iyi semaine tuze turabundi muntu ukunda nawe uzomugirira kujya kwa kujya ujya mu jamo wamugize. Turarindiriye abandi bantu ukunda nabo nyene uzobakorere nka kujya nyene. Raisa. Aharegira utubwire yuko rero wari kuramuha amashugwe rero. Mukombozi ndamwanga. Wari kumuha amashugwe. Muga nta rukundo wamugaragarije, ko ntushobora kumwangisha abantu bakujya koza. Kuya ariko ugaragaza urukundo. Kuya ariko mugaragaza urukundo. Ni ibara. Ni nyene, ni kujya nyene. Aha. Je ngaha mvugiye benshi n'abandi bokubwira. Baheze, reka tubavuge ibindi. Cha, Kenzo, wabibonye Kenzo? Aho warenzaho iki? Abibonye. Nta kintu turenza ko warakoze cyane. Imana iguhezagire gukundana, ufise urukundo wa mwana we. Hezagirane. Ufise l'amour. Ufise l'amour. Werega. Kuko ntabwo bari urupfu, simpaka byose biri urukundo. Mugu urumva amajambo amavuga nk'uyu mukobwa ko ari kuvuga amajambo aremereye gusa. Mani mani Ibintu kuri hewe warakamiritse. Wanzungurutse. Warakamiritse. Ndakubwira neza ko wanzungurutse mu mutwe. Birya biboro vy'amazi yo mu mutwe wavuze ngira nivyo. None wowe wabonye umutwe wanje ko hariyo amazi ndobo? Je Raisa, ngira Raisa. harimwo n'amazi n'ibiziba birimwo, si amazi ya rusengo. Ah, Raisa. Harimwo ibiziba. Ntaco, none si Raisa, bisanzwe. Ray. Basi nimba bitatugora, arashaka kutubwira impamvu waba warakoze iriya video. Reka sha Kenzo, reka Kenzo, wowe wibajije nk'umuntu w'umushinga nta uwo nawe yandanda mukiyanuka we omwe ibajije nk'uyo nawe. Ishira umushinga nawe basi, jewe ndi myoti. Imyotinze wumva namubwira iki wantutse? Bigumane rero na kare ntiwagira uturihira inzu, ntitwageze cyo kubirisha inzu, bigumane. None n'undi nje nawe Bimire. ndakurira. Bimire rero, ah. Ndarimize rero no munsi. Rero tukwisembe rero. Impamvu, mureke tubwire impamvu, mureke tubwire impamvu. Impamvu y'ikiga Junior, si impamvu ya Umukobwa mwiza nka wewe ufise gushigikira abandi bakobwa. Umushinga nawe Kenzo harimo Kora ibintu bya fresh. Umushinga Rero. nawe Kenzo yarambajije, nawe kumwishyura kare ataravyica uwo muhungu wanyu. Aravyica. Oya, bakwegere, nibakwegere bakuganirize. Numvise uvuga ibintu biremereye. Iyi video ukuntu nayibonye, Rekana jese kahise. Iriya video yuzuyemwo urwango, urumva, urwango ruteye ubwoba. Ntakundwa na bose. Yuzuyemwo urwango basha. Niyo mpamvu. Sinzi ukuntu bikubwira. Nta muntu ayifise basi ayivuze twumve urwo rukundo. Nta muntu yoba ayifise hafi. Ayivuze iki? Ninde uyizi none? Ntiyo. Reka batuvugirize basi twumve urukundo basi, yituvugirize. Wewe urafise indi telefone ku ruhande, utuvugirize garayi twumve urwo rukundo. Kagende musigaye murabimvita ngiye Junior. Sikuragira. Arahunze, urahunze none. Ndagiye Reka nyene. twumvirize urwo rukundo rwawe. Baye sigara urantuka numva ndazi. Reka twumve urwo rukundo. Oya, jesi ndagu aya ah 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 jesi ndagututse. Ah ah, abantu ukuri kurabababaza. Umuntu akubwije ukuri uca utangura kubabara. Vyumva? Hama ngo Iyo mushaka igihugu gitera imbere. Iyo atayikora mwari kumugira demo. Twizi baca umugani mu Kirundi bati ukuri kurababaza minsi yose. Abantu b'abafana Nta b'imipira. gitutsi na kimwe wigeze uvuga. Jewe batazi aho bahagaze, ku bantu bataritahura ikibanza barimo, ku bantu batibona, batarabona ukuntu bameze, batarabona igihagararo cabo présentable yabo, bataribona. Turarambiwe, turarushe mu mabarabara, ntitukiryama. Uza ubona utuntu tw'amakinga twaba turakoma induru ngo si bamukomozi, ngo tuzamutora, ngo 26, ngo nzotora 26. Mukombozi rero yagiye yaforomase ubuntu bwo mw'ibarabara kubera urwagwa azarabaha, uza urabaha urwagwa kugira bagutore. Ubu rero ubuntu bw'ubusanisani, wumva ubu rero ibintu byo kugira ubusanisani mwabitaye, musigaye mubona ko mugomba kuba abakuru b'abashinga amateka, ngo abaminisitire biki, zamukora ibibabere. Umaze kubura agasanisani ibintu biba byapfuye. Wewe genda uza uratambira ku rukuta ivyo byo kuvuga ngo vy'ubuminisitiri n'ibiki, ibintu vy'uduhungu tw'utudrede dusanisane. Urabona ko aba vya simbizi vy'umuzeze birabe bijya aho biri, ubona vyaragiye kwitoza, biraba aho biri na ya mizeze yavyo na vyarandi promota na vya bidrede vyabo bishaje, vya bidrede vyabo usanga bari mu kugira ngo shi shi shirira kandi mwe murakumva. Genius, geza. Shirira. Gezaho, Genius. Imbonerakure Gezaho, Genius. shirira. Murakoze. Ko muravyumva? Murakoze. Urukundo rwawe vraiment, nimba ari ukukundana, vraiment ni bon sana vraiment. Kubatita 15. Iyo nitujayo, iyo nitujayo, oya Lydia wamana aka kantu uzogakate. Zenya, ino video nayivugije gushika bitari bikenewe, sinzi ibikurikira narazose. Je ndibaza abantu banyumvirije neza, sinagombye gutukana vraiment. Jewe ndakunda tu umujene atwereka yuko ibintu byose bikunda tu. Nta muntu yabwiye nabi, nta muntu yatutse, nta mutekano muke yateje. Yikoreye utuntu twiwe, abantu baramukunda, sivyo? Nkuko na Genius yogenda mu Burundi akavuga ati: "Ah, je ngira mbe ministre w'abajene," abantu bamukunze, ni bon. Nimba dufise ingorane z'abajene, tukarinda guca kuri Genius, vyoroshe navyo nyene, kuko ari umuntu aba atahura ingorane ducamwo nk'abajene, ni bon, byose ni fresh bro. Mugabo tu maze bari banyambitse ibara ngo je ngo ndi umuntu mubi, yagira yigira umuntu mwiza iyo batavuze oje nyene babigira. Mugabo baze bagire uwo biyumvamwo. Mugabo ntihagire umuntu afata yiha ntuzenya, yiha platform ngo agenda abwira, agenda aca uwundi muntu canke Oya, amuvuge ntago ari nabi. bo. Ubwo si Ntabwo ari uguca intege, ni urwanko, ni ugushira urwanko mu bantu. Ubwo ni urwanko uba ufitiye umuntu. Ni urwanko. Ntago ari bon. Kandi N'umushefu nta wacu. Nta N'umushefu kurondera wacu agatwi Genius. mu bintu ubona yuko bishobora kugirira ingaruka mbi uwundi muntu kandi musanzwe mudafitanye n'ingorane. Ega n'umushefu wacu ijya video yiwe barayikase, ntibayivugije yose. Yariko aramucokoza, mu nyuma acavuga ibintu vyiza, avyumva. Yaravuze ati zirarare naho ngo yotsindwa, ati zoja mu kigega ca leta, kandi n'ibintu vyiza, avyumva. Kandi ni Abantu nuko babikase. Yasigaye nk'umu gentleman. Abantu barabikase tu, bagombye gupushinga narrative itariyo, uravyumva. Ibintu bimeze bien, avyumva. Abantu bazogenda bagira amashwa yabo, ibintu bigende fresh, uravyumva. Mugabo rero utanguye kumutuka umuntu kweri vraiment ataca kugize, atigeze aca no muhiri wanyu, basi ngo akurenze n'urwamo ariko aritoza, basi. Rega Kumutuka kweri. Gato, uyu muntu yitwa Gatogo ati: "Competition ni competition," ngo tumureke yivugire. Kurya nyine umuntu yomureka akivugira ikintu yagishize ku mihanda, hariho abantu baba bafise, natwe tugikomase ko ntaco bitwaye. Baje ujya Ikibi mudemu nabonye Genius ari umukozi, nabonye ari umukozi reka aragurisha amakara yiwe mu mahoro, yinspira abademu, nibaza ngo ni umuntu kweri wana ni fresh, kumbe haha canke yariko aripostinga kugira ngo nimwamucaka ariko aragurisha ntimuhave mukanguka, yagombye kubiyereka hakiri kare. Uvuze rero ngo Cyane kudandaza amakara abivemo ivyo arimo. Ni n'ubundi si asanzwe agurisha nyene, kandi na je none nayagurisha arimwo amafaranga, iyo deal noyikora. Daddy, tugaruke kuri topic. Daddy, ijya deal irimwo amafaranga, attention. Ijya deal ni Topic bon, yahindutse. Oya, umukobwa akora wewe, umukobwa wese akora yubahwe. Bwabo no gusubiza inyuma umuntu mugenzi wawe nawe ariko arikorera ivy'iwiwe, nawe batagusubije inyuma, ntabwo ari fresh. Nuko Topic duhejeje. yahindutse. Mugabo jewe Genius ngira nkoroke kubera intuze umuriro uraheze. Lydia.